Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu. Semoga keselamatan dan kesehatan tercurah pada Anda semuanya beserta rezeki yang halal, lancar, berkah selalu. Amin ya rabbal alamin. Oke, untuk obat keputihan ataupun rapat vagina, silakan hubungi WhatsApp kami ada di 0852 29213009. Konsultasi gratis 24 jam online non-stop. 100% kesembuhan dan kepuasan konsumen adalah prioritas utama kami. Pengiriman ke seluruh wilayah Indonesia maupun luar negeri, silakan hubungi WhatsApp kami hanya di 0852 29203009. Salam M. Mukhtar Fauzi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.